Izvrsna, savršena je baš za ribičiju. Je, vidim, vidim, savršena je za ribe plašiti. Čekaj, stani, ma točno si Šarana u glavu pogodio. Daj se smiri, od toga im se čreva zaštopaju. Pa dobro, di si ti? Pa tu sam, ne? Pa vidim da si tu. Hada. I kak si se to oblekao za ribičiju? Ko da ideš na prvu pričast? Pa kada ti pričaš, ribica? Kakvu prvu pričast? Pa to sam ja bil dok sam bil mali, ne? Ne. A ova, viš košulja, daj prvo, prvo, kak je fina. To mi je najstarija košulja koju sam doma našel, ne? Izvrsna, savršena je baš za ribičiju. Je, vidim, vidim, savršena je za ribe plašiti. Gledaj. Žabica, sad ću ti ja sve objasniti, sve ću ti pokazat, samo mi daj da na miru lovim ribe. Jel' jasno? Kaj je jasno? Kaj je jasno? Jasno je, da. Je, ribica, jasno je, da. Koja budala? Početak lijepo sad nahraniš ribice. Pa da, ali ja ne kužim zake hranit ribe. Ne bi hteli jest mamac, oni bi izgubili apetit. Kad vide tvoju košulju, tek onda će izgubit apetit. Nahrani sad ribice kak sam te naučil. Ajde. Kaj to delaš? Pa kaj hraniš labudove? A gle kako hoće u kruh. Gle, ribica, gle, ko pirane ga jedu, sve ga, jaha, kak jedu. Daj se smiri, od toga im se čreva zaštopaju. Hajde sad skači unutra i vrati tu krišku kruha. Okay. Idemo lijepo raspremiti pribor i da konačno lovimo kak Bog zapovjeda. Hajde. Dobro. Skači. Pa prvo ga razvuci. Koga? Koga? Štapa moga, jel? Pa štap. Jesi, stvarno. Jel vidiš koliko ti je dugi? Je, pa sad je, sad onda je bil kratki, da pa. Koži, koži sad. Evo, sad možeš bacati. Je, pa hoću. Jel vidiš? Da, da. Je, pa evo, gledaj, sad ću ja. He. Čekaj, stani, ma točno si Šarana u glavu pogodio. Znači, tu staviš prst. Tako, tako, eto, to je to. Znači, tu staviš prst i onda preklopiš špulu, tak, i onda ideš u zamah i puštaš ovaj prst. I sad to leti, leti, ide, ide, dok ne čuješ. Tup, tup. E, jel kužiš se? Kužiš, ka mogu ja. Možeš? Evo, idemo iz početka. Evo ti štap. Tak, daj mi štap. Hajde. Tak. Sad baciš. Baci, baci. Ma ne, tak je, trebaš otpustit prst. Jesam ti rekel. Daj, je, ma, je, ne, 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 ko, ma kužim, ribica. Znači, prvo prst primiš, otvoriš špulu i najnormalnije baciš. I onda to leti. Prst. Pula, sve ona kak se uči. Sve štima, sad samo lijepo baci. Baci. Ajde. Jaj. Kaj je bilo? Ja, pa zakačil si me, budala. Ja? Pa vidi, pa tu mi je udica. Ne moguće, nisam ma ja. Ma dajde moj, pa to mi je najbolja trenirka koju imam. Sad si mi ju razderal, pa daj pogledaj. Čuj, budi ti zderal, gal. Ma ne, sam, budi pažljiv, pažljiv budi, da mi rupu ne napraviš. Jel možeš? Ma gdje, gle, idem, trulim se. Ajde, ajde. Čekaj. Ajde, samo da mi sve ne poderiš. Rekao sam ti, to mi je najdraža trenirka. Pa nema, znam. Kak si me mogl zakačit? Kak? Kak si me naučil, tak sam te i zakačil. Daj ga, Evo. Ribica, pa znaš kaj, pa ja sam tebe napokon upecal, Boga. Pa
Znaš ti kaj? Kaj? Sad ću ja tebe bacit tu u vodu. Nemoj! Pa ne budu mene bilo! Ne! Ne! Pa sad ne znam plivati! Ne!